E shock you. The great Akpaka, the great Akpaka. I thank you for a new day wey you don bring come to us. We thank you for everything, great Akpaka. We say as new day don begin, make you bring food wey we go chop. Because person dey dey house, na wetin you dey chop dey come dey meet am for leg. Abeg Akpaka, na una dey beg say make una clear way for us. Funke! Akpaka, the great Akpaka. 70 years old man. Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. Great Akpaka. Orie. Afọ. Nkwọ. Eke. Great Akpaka, I thank you. Our mumu no too much. I thank you. Hey, pull your papa. Funke! You be mumu. Yes, you are welcome. Sit down. Jesus is Lord. Our mumu no too much. Wetin carry you come my shrine? Ayé mi, tèmi bá mi. Baba, I don too suffer. I don suffer. Continue. Hi! I come dey pity myself. Look at you. Poverty don run my life. Baba, I don run keke. Funke! E no favour me. I don run okada. You be mumu. E no favour me. I don even push wheelbarrow. E no still favour me. Our mumu no too much. 70 Wetin come dey pain me pass? Rat wey dey my own house come dey gossip me dey join am. Jesus is Lord. No be only gossip o, they don pack comot my house. They come go outside my compound early morning, they go dey call my name. Continue. Big Z, Big Z, Big Z. You be mumu. If I open door, I go look everywhere. I no go see anything. Before I go know wetin dey happen, I go just dey see small small rat for ground. They go even hold each other, dey gossip me. Hey! Wetin come pain me pass again? Some days ago, na this rat dem come go hustle food come for me. You be mumu. Make you take now as I don suffer reach. Na rat come dey feed me o. 70 years old man. I come make you package my life. You be mumu. Give me money, make me make I rich, make I get money. I wan make I rich. Make I dey drive all kinds of car wey dey this world. Our mumu no too much. Na wetin carry me come, Baba. Great Akpaka, great Akpaka. Una don hear wetin una pikin carry come o. Ah, my son. Great Akpaka, gwa m okwu na ntị nkara. Yes, yes, I can hear you. Yes, yes. You go get the money, my son. Hey, Baba. Great Akpaka go give you money. Great Akpaka go give you money. Money wey pass money. You be mumu. Akpaka. Yes, yes. You go get the money, my son. Funke! Great Akpaka go give you money. Money wey pass money. Wey be say even your enemy, if your enemy see you, they go dey follow your domot dey pass instead of backyard. No be juju be that. You hear, my son? Wetin remain for inside? Na okay, ma tell am. Yes, yes. Great Akpaka say make you no dey chop eba again. With egusi soup. No be juju. You know ice fish. Say make you no dey put ice fish for mouth. Jesus is Lord. But pomo, you fit chop, you fit taste am small. You drop am. Say make you no swallow am o. Another thing again, fried rice. Dem no dey chop am. Great Akpaka no dey let person dey chop fried rice and chicken. All those chicken wey dem dey package, you no put am for mouth. Apostle, we hear of this. This thing wey you dey do so. Shebi you dey hear? You dey hear, my son? Yes, yes. Another one be say, Great Akpaka request for your wife. E shock you. So that your wife go dey come dey worship am. Your money go come dey flow as you want am. That your fair wife, bring am for Akpaka so that Great Akpaka go take care of am. You dey hear, my son? No, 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 no. Baba, I dey respect you since. I dey respect you since. You be mumu. You see all the things wey you don mention, eh? E get one wey pain me, but e no too pain me. That eba. That eba with that egusi soup so. Yeah, but e no too pain me. But wait o, you say my wife go do wetin? Your wife go come worship Great Akpaka. Jesus! Jesus is Lord! My wife. Yes, yes, you go dey worship am because of the money. My wife go come here. You need money. My wife, with that her big nyash, Yes, yes, that go come here. Make e come dey serve you, abi? Yes, yes. Make I get money. Yeah, that, no, make I get money, abi? Na so you send me o. Make I get money. If Ah, sorry o, sorry o. No, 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 no. No, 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 no. Hi guys, this is Busy Comedy. Thanks for watching our videos and please subscribe o. And don't forget to click the notification button for more of our videos. Oh my God! E shock you. Man, boy, see this fine girl. See am. Man, she say she wan come visit me o. Photo. Like that my girl sef. Oh man. See, the girl go. Two of una get girlfriend. Me, I no even get one. Which one be you no get one? Ah, which one be you no get one? I no get baby like this. Na wa for you. I dey find baby o. Oya, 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 no talk, no talk. Ma tell her, ma tell her so that, ma tell her so that her friend go come. Tell her say I love am. No, no be her. Na her friend. I wan tell her make she bring her friend. Na her friend na. Tell her say I wan marry am. She say okay. She say, see, I dey find baby. Jesus is Lord. Funke. Funke. Boy, see fine girl. See shey. Oh boy. That one. Abi ma don go. Oh boy. No, no, no. Oh boy. I no get girlfriend. I no get girlfriend. Na me suppose go now. Oh my God. See, do am well. That girl. Photo. Oh, that girl. Oh man. Oh boy. Fire down. You be mumu. Hello, baby, excuse me. Hello, baby, excuse me. Oh man. Excuse me, fine girl. Yes, I I'm not, never fine. E shock you. Hello, do you know me? This is MC Brisco. I'm the CEO of MC Brisco Company. See, as I see you, I just love you. I want to marry you. I want to be my wife. Funke! I want to marry you. Funke! So you are stopping me when I'm passing Jesus is Lord and telling me that you love me. E shock you. Look at you. I want to marry you. I want to be my wife. See, I have money. I want to take care of you. You be mumu. You think say you dey wise? Mumu man. Baby, I want to take you far. I want to take you around the world. See, Don't rub me, don't rub me, don't rub me. E shock you. So you look at me, fine girl like me, and telling me that you love me. I love you. No, no, no. He doesn't have money. I have money. I have car. See. He doesn't have car. I have money. See, I can take care of you now. Look at me. Your teeth is smelling. Jesus is Lord. E shock you. Smelling. Ah, Jesus. You are very stupid. Hey! By stopping me on the road, yeah, I'm passing, passing. You are very, very mad. Jesus. You are very, very stupid. Hey! You are very stupid. You are stopping me and telling me that you love me. Don't rub me, oh. Don't rub me. Funke. Don't rub me. Funke. Come, let's go. No, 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 no. Hi guys, this is Busy Comedy. Thanks for watching our videos and please subscribe o. And don't forget to click the notification button for more of our videos. Oh my God!